Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha gaˇ sha leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 7 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 15 leh 16, Hpeuꞈ maˍ liꞈ 3:15, 16. Nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ lehˬ gawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, chiˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ lehˬ chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ heˆ baˬ tuˬ yoˬ. Taˇ hkawꞈ daꞈ, taˇ hkawꞈ daꞈ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ naꞈ uˉ te taˍ ve, yawˇ haꞈ jaˇ ve yawˇ ve chaw haˉ paˍ chi yawˇ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ guiˇ k'ai laˇ ve pa taw, nyi ma luˬ jaˇ leh le, awˬ tawꞈ ma naˆ tsuhˇ htaꞈ dawˬ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ suh lawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ tawꞈ ma naˆ tsuhˇ awˬ hk'oˆ lo, awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ cawehˬ ve iˉ kaˆ hk'e ve awˬ kaꞈ awˬ nu ve awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ hk'a biˇ hkawꞈ keu leh, awˬ htaꞈ hpawˇ lo awˬ tawꞈ ma tehꞈ bvuhꞈ ve htaꞈ ca cawehˇ ve pa taw, maˇ suh ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ ve awˬ pawˉ htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Caˬ hk'a yoˬ law k'o kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ maˇ juˆ ve kehˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ kehˬ nawˇ nawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ ve peh jaˇ-oˬ. Awˬ pawˉ peh jaˇ-oˬ, aˬ tuˆ peh jaˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ g'a mawˬ le k'o, teˇ nyi le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, hpu awˬ pawˉ teˇ hpaˍ, aˬ tuˆ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ k'oˆ lehˬ, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ ve, g'a kaˇ ve sha taˇ teˇ maˬ hk'e k'o le, hpu maˇ cawˬ ve pa taw hpu htaꞈ e hkaˍ shaˉ te ve lehˬ, photostat lehˬ, meˇ tuˬ kawˍ hpiˍ te-a leh, oˇ ve a ceh k'awꞈ yehˇ chehˇ ve, yehˇ ve ceˇ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, laꞈ caˉ kaˍ leh nyiˇ yehˇ ve k'oˆ g'a g'a mawˬ chi hk'e g'aꞈ cawˬ la chehˇ ve naˉ. Awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ cawˬ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a yehˇ chehˇ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ ve leh awˬ pawˉ cawˬ ve, aˬ tuˆ cawˬ ve le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve leh, awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve awˬ pawˉ aˬ tuˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve law. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve kanˉ te paˍ leh awˬ hk'aw leh, awˬ pawˉ cawˬ la ve le, aˬ tuˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Bon hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon hkawˇ tehˬ tehˬ ve cawˬ ve hk'e le, bon hkawˇ maˇ heˆ ve awˬ pawˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve leh awˬ hk'aw leh, awˬ pawˉ k'oˆ ve aˬ tuˆ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hkawꞈ maˇ juˆ taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nuˇ cuˉ g'uiˬ kehˬ ve g'a dawˬ k'o, dawꞈ daꞈ te leh mehˬ ve htawˇ, nuˇ cuˉ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'awꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o, dawˬ piˇ-a k'o kaꞈ, keu vaˇ g'uiˬ aˉ lehꞈ meuꞈ g'uiˬ dawˬ ve hk'e ceh, hpuiˉ-eˬ ve htaꞈ dawˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve awˬ hkui awˬ chehˇ maˇ cawˬ. Tzuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, tzuhˬ dawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, tzuhˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ hk'awꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o, dawˬ leh maˇ dawˬ mehˬ ceˇ. Maˇ dawˬ jaw leh maˇ shiˍ dawˬ jaw paˍ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Hkawꞈ-a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ chehˇ maˇ cawˬ ve, awˬ hkui maˇ cawˬ ve, maˇ biˇ-o ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, naˆ tsuhˇ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ k'awꞈ te laˇ k'oˆ lehˬ, naˆ tsuhˇ oˇ ve chi kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh hk'aˬ ma ceh leh hk'aˬ ma caˇ leh hk'aˬ ma dawˬ kaꞈ maˇ na ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpehꞈ jaˇ ve, hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ dawˬ ve, teˇ ha pa dawˬ ve, nyiˇ ha pa dawˬ ve, ngaˇ ha pa hkawꞈ ha pa dawˬ ve maˇ hkehˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, naˆ tsuhˇ chi ve awˬ pawˉ aˬ tuˆ awˬ tehˬ tehˬ ve maˇ heˆ, hk'a shuˍ ehˍ ca te ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ tehˬ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ te-a laˇ ve aˬ tuˆ awˬ pawˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve chi htaꞈ teˇ nyi le shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15, 16. Chi ve lehˬ, Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ lehˬ chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, lehˬ lehˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve. Chiˆ k'o chiˆ cawˇ ve, maˇ chiˆ k'o gawˬ cawˇ ve, nawˬ lehˬ ceh hpehꞈ pa taw, ngaˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw nawˬ htaꞈ hpeꞈ baˬ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Lawˍdiˍkiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi chiˆ jaˇ ve k'o chiˆ jaˇ ve hk'a dehꞈ te, gawˬ cuˇ ve k'o gawˬ cuˇ ve hk'a dehꞈ te, choꞈ maˇ heˆ, oˇ maˇ heˆ, lehˬ lehˬ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw gaˬ laˇ k'o, dawˬ maˇ sha leh hpeꞈ baˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ kuiˬ yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yonˍ-a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, maˇ yonˍ-a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, maˇ yonˍ, maˇ heˆ laˇ k'oˆ maˇ heˆ. G'uiˬsha hkawˇ na ve laˇ k'oˆ k'o na ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a leh na ve laˇ k'o hk'a leh na ve maˇ k'awꞈ heˆ. Hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ te-a ve, iˉ kaˆ chiˆ cuˉ ve hk'aw gawehˬ ve hkawꞈ piˇ-a leh lehˬ hpehꞈ ve, gawehˬ ve hk'aw chiˆ cuˉ ve k'awꞈ keu piˇ-a leh lehˬ ceh hpehꞈ ve, hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ ve chi maˇ daꞈ. Chi pa taw taˇ hkawꞈ daꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkawꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha leh miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha ve, G'uiˬsha leh miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ chi ve taˇ hkawꞈ daꞈ ceˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve chaw hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ yawˇ te taˍ leh yawˇ ve hpehꞈ ve awˬ lawn Chiˇ mvuh liꞈ 24:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˇ teh k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ ca teh k'o chi ve teˇ geh teh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve, lehˬ haˆ geh leh nyi leh hiˉ awˬ hk'aw k'o, hpu kaꞈ shi kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ ve deˇ deˇ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ k'awꞈ yuˬ taˆ leh hpu shi mawˇ jeˬ chi kaꞈ miˬguiˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ k'oˆ-e ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha leh miˬguiˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ngaˬ hui G'uiˬsha hpanˍ shehˍ hpaˇ, hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ ca k'awꞈ chiˇ neuˇ ve chi maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, taˇ teh k'oˆ ve, miˬguiˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ ve G'uiˬsha tehꞈ hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ, hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw awˬ ceˬ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo ceh chehˇ cawˇ ve, chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ maˇ te cawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ chaw, chaw yaˇ chaw hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'a peu-eˬ g'a tcuh caˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceˬ ceh hpehꞈ tcuh cawˇ ve, miˬguiˬ ve hpu shi htaꞈ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ ca teh leh oˉ k'oˍ ca peu g'a k'o lehˬ, ngaˬ hui hpiˆ-oˬ hkawꞈ daꞈ peuˬ, awˬ bon maˇ cawˬ luˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peu leh G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ tehꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ k'o awˬ ceˬ ceh hpehꞈ pa taw awˬ ceˬ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yehˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e yehˇ k'o chi ve g'a hkanˍ cawˇ ve hpu shi k'oˆ ve chaw, oˇ hk'e le te leh ngaˬ hui chi hk'e te ve k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ awˬ bon g'a ve pa taw, G'uiˬsha leh hpu shi mawˇ jeˬ taˇ hkawꞈ daꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ g'a hkawꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh Awˬ ha hpu ve a loˍ taˇ hkawꞈ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve lehˬ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-o. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ lehˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ hehꞈ hkehˉ leh, Awˬ ha hpu htawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve yoˬ. Nawˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, oˇ ve nyiˇ ceuˬ tanˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh Awˬ ha hpu ve a loˍ taˇ hkawꞈ daꞈ, hkawꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ. Iˉ kaˆ leh shaˍ chu hk'e yoˬ. Haiˬ maˇ g'a, hkawꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ g'a chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a geh g'a chehˇ ve, hkawꞈ daꞈ k'o htaꞈ maˇ k'ai tuˬ le. Hkawꞈ daꞈ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve a loˍ chi awˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve chi taˇ hkawꞈ daꞈ, hkawꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ. Hkawꞈ daꞈ k'oˆ lehˬ, luˬ k'ai ve yoˬ. Yehˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ leh hkeu ve tawˇ hkawˇ taˇ hkawꞈ daꞈ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve yoˬ le. G'uiˬ tuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mehˬ ve iˉ kaˆ kaꞈ hk'aˇ ve iˉ kaˆ kaꞈ tawˆ la g'a laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve mawꞈ k'aw teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le. Mawꞈ k'aw chi awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve chaw yaˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hkeu chehˇ ve, k'awꞈ hkanˍ chehˇ ve, cawˇ laˇ maˇ cawˇ. Chiˇ mvuh hkawˇ leh hkeu hkawˇ hkanˍ hkawˇ taˇ hkawꞈ daꞈ, hkawꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ lehˬ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve ceh tiˉ g'a yaw piˇ tuˬ ve yoˬ. Hkeu hkawˇ hkanˍ hkawˇ ngaˬ hui geh taˇ tawˆ la piˇ tehꞈ k'oˆ ve, hkawꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ te maˇ hpehꞈ chi ve. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ taˇ k'awꞈ hkawꞈ daꞈ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ leh bon hkawˇ awˬ pawˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve leh te caˇ paˍ cawˬ la ve, yonˍ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw leh awˬ hk'aw leh yonˍ daꞈ maˇ yonˍ daꞈ te chehˇ ve chaw cawˬ la ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a haiˬ daꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ geh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ haiˬ daꞈ chehˇ ve, hkawꞈ daꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e le ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'aw hk'aw lo g'a mawˬ le. Le paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hk'a lehˬ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo le, loꞈ leh lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw chi ma ma kuˬ hpuˇ a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ g'a haˍ g'awˇ ve, ngaˬ hui g'a paw sha tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ naˬ gawˬ, ngaˬ hui g'a na tuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ lehˬ, le g'a uiˍ g'a mvuh la tuˬ ve, g'a paw sha la tuˬ ve, naˬ ve gawˬ ve maˇ g'a cawˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ taˍ peuˬ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, le chi hk'e te maˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ hkawˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a hkawꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Shinˉ nyi bon yehˬ hk'aw maˍ laˇ ve bon hkawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ, Liꞈ hpu ca henˇ kuiˬ lo maˍ laˇ ve bon hkawˇ, hk'aˬ hk'e ve bon hkawˇ maˍ laˇ kaꞈ maˍ laˇ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve maˍ laˇ ve laˇ, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve laˇ, hk'a dehꞈ fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve. Chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ k'o, nawˬ shiˍ k'o tawˍ g'aꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, nawˬ shiˍ g'aꞈ g'a shiˍ ve, g'aꞈ kaꞈ g'a g'aꞈ te ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ hawehˍ daꞈ leh ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, htoꞈ ma hpehꞈ le, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ sha ve a tiˉ te k'ai la ve. Liꞈ chi pa taw pfuhˇ tiꞈ aˬ mawˬ leh va biˇ aꞈ maˇ mawˬ ve ngaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ aˬ mawˬ leh va maˇ mawˬ ve chaw hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kehˬ ve hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh yaw, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ taˇ ca hawehˍ keu, taˇ ca hkawꞈ keu. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ hkawꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ le. Hkawꞈ daꞈ laˇ k'o lehˬ, luˬ k'ai ve yoˬ. A shu caˇ k'o chi luˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ maˇ heˆ heˆ ve hkawꞈ daꞈ ve a shu caˇ k'o chi awˬ bon maˇ cawehˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e teˇ hpaˍ chi awˬ pawˇ teˇ hpaˍ, aˬ tuˆ teˇ hpaˍ pehˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ pehˇ jaˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ kaꞈ hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ hpehꞈ la-oˬ le. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hehˉ dawˬ leh chaw maˇ mehˍ k'o, chaw hk'aˇ chaw hehˉ dawˬ leh chaw mehˍ ve k'oˆ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu ve k'oˆ maˇ heˆ. Chaw ceuˬ hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve, yehˬ k'a ca ve awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ ve k'o, naˉ shu chaw ceuˬ ca pa taw shu chaw ceuˬ pehˉ k'ai ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yehˬ k'a ca k'o, mehˆ shiˍ nyi leh taˇ ca mehˍ, naˍ paw ca mehˍ, naˍ paw na leh ca mehˍ k'oˆ ve chaw le. Daꞈ ve awˬ cawˬ ve maˇ daꞈ ve cawˬ ve pa taw, daꞈ ve maˇ daꞈ ve hkawꞈ daꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui chaw ceuˬ chi awˬ le chaw hk'eunˇ chi awˬ hk'aw leh maˇ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve pa taw, hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ lawˬ le. Hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ. Chi pa taw aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ Lawˬdiˍkiˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ k'o, chiˇ k'o chiˇ ve te, gawˬ k'o gawˬ ve te k'oˆ ve hk'a shuˍ, hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ ve taˇ te. G'uiˬsha leh miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ taˇ hkawꞈ daꞈ tcuh. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ leh Awˬ ha hpu ve a loˍ taˇ hkawꞈ daꞈ tcuh. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ leh hkeu ve hkawˇ taˇ hkawꞈ daꞈ tcuh. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ taˇ hkawꞈ daꞈ tcuh. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ piˇ a shaꞈ taˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ hkawꞈ daꞈ tcuh. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ hkawꞈ-e tcuh tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ aˉ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peuˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ te yaꞈ te hpiˆ taˍ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ, pon laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu te laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ k'o, a ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yawˇ geh lo gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve paw la sha la uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, i ve teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ kuiˬ lo haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, g'a k'ai ve teˇ hpaˍ, g'a henˇ g'a jawˬ g'a shawˉ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, kanˉ te chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lo kanˉ te ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ haꞈ yaw haꞈ maˍ haꞈ sheˆ haꞈ jaˇ, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na laˇ. Yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu laˇ leh, a shaꞈ kaꞈ co ha kaꞈ maˇ g'a sho sheˍ htaˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw gu leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ doˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ pa taw shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon yaꞈ nyi g'a gu g'a hehnˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a ca ve, tcuh g'a huˉ ve htaꞈ tanˬ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shawˉ pawˍ shiˉ nyi htaꞈ jiˇ loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ a ma haꞈ ve awˬ lawn hto laˇ ve htaꞈ shiˍ yaw laˇ, a shiˍ k'oˆ k'oˆ laˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ a ma haꞈ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ yaˇ hpu a shaꞈ jaˇ ve hk'aw hto laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ shiˍ peuˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ le haꞈ jaˇ a veuˬ. Cawˬ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha hk'oˆ co caˇ leh kanˉ te a veuˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ a ma haꞈ ve awˬ lawn hto laˇ ve htaꞈ shiˍ yaw laˇ, a shiˍ k'oˆ k'oˆ laˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ a ma haꞈ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ yaˇ hpu a shaꞈ jaˇ ve hk'aw hto laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ shiˍ peuˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ